Hello everyone and welcome to lesson number 18. In this lesson, we're going to learn how to describe things. So let's start by learning how to form questions by using the question words millainen and millaista and how to answer them. When we are talking about one concrete thing, for example a person, the question word is in the basic form millainen. What we are describing is always in the basic form. For example, millainen hän on? How is she like? And the answer, hän on ystävällinen. She is friendly. When we are describing what something is like using the question word millaista, the adjective is in the partitive form. For example, millaista kahvi on? How is the coffee like? And the answer, kahvi on kuumaa. Coffee is hot. Here you can see the rules for the partitive. Now it's your turn. Practice and tell what you think about the following things using the adjectives given. Hauska. Funny. Kiva. Nice. Likainen. Dirty. Paha. Huono. Bad. Sateinen. Rainy. Kylmä. Cold. Tylsä. Boring. Ärsyttävä. Annoying. Puhdas. Clean. Hyvä. Good. Aurinkoinen. Sunny. Kuuma. Hot. Millaista elokuvien katselu on? Elokuvien katselu on hauskaa. Millainen paitasi on? Paitani on likainen. Millaista suklaajäätelö on? Suklaajäätelö on hyvää. Millainen sää on? Sää on sateinen. Millaista tee on? Tee on kuumaa. Millainen ystävä olet? Olen hyvä ystävä. Kiitos! See you in the next lesson!